Asini roha ma di hamu doh dami na sian Tuhan dewata mata doh sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhan. Amin. Shalom manginang parhorasam ma di hamu saluhut na sehat ma dia manginang da di dia beu maringalan totong Tuhan tama masu malu maka sahid tarapular sab ni roha di parrohai hamu na marlas ni roha manami na nami nang matunong sudah gugut Tuhan memberkati senantiasa. Dan mari kita tetap dengarkan firman Tuhan. Roma 7 ayat 26. Ainaing papataron ni debata hati goran na apala nuaing. Asa pitor ibana jala di pitori na marhapor siaon di Jesus. Maksudnya ialah untuk menunjukkan keadilannya pada masa ini. Supaya nyata bahwa ia benar dan juga membenarkan orang yang percaya kepada Yesus. Demikian firman Tuhan. Namanginang dibenarkan oleh Kristus. Atau dibenarkan di dalam Kristus. Mulut apa manat bidu tolu di si apalagi di Bibel bahasa Batak amanginang takas do di si di surat ton sudah do jol mamardosa. Ya, termasuk saya manginang, termasuk kita semua. Kita adalah manusia yang berdosa. Tidak ada yang sempurna. Alai marhide turpukot dipaingot ma. Ya, haroron ni Tuhan Yesus. Hadirion ni debata dihitakan aporsia di ibana. Di papatar tu hita hadirion na di bagasa Jesus Kristus asa boha asa ya supaya ia menunjukkan keadilannya pada manusia supaya nyata bahwa ia benar. Ya, supaya ia benar dan juga membenarkan orang yang percaya kepada Yesus. Atong akadongan na hinaholokan di bagasan tu hata Jesus molo merasa do hita halak perdosa, molo merasa do hita gu hadu sota, mamuka sien sete hete hota satu no aing, totong ma manginang roh hita tu di bata di bagasan Jesus Kristus, jala tahapor siai ma asini rohani Tuhani di ngulutau, ima Jesus Kristus Tuhani. Ai di bagasan ibana do dipitori hita. Di dalam Yesus kita dibenarkan. Dan utang kita diselesaikan di dalam darah anak domba Allah. Atong akamanami na hinaholongan. Totong marohi tu Yesus. Jala taokuhom masudia kahahurangan. Unang adok kita na merasa sitong. Unang adok kita na merasa dang adong dusam. Alai tapatutoro madirita dia dupan ni dibata asa dipitori hita na porsea di bagasa Jesus Kristus Tuhan. Asa mo asa molo tungadong peha huranganmu molo tungadong peha dosomu dirajumi roham alai ala ni ha porseamu hasadiomu tu dibata di bagasan Jesus Kristus gawe dipitori ho gawe dibenarkan engkau. Dosamu tidak lagi diingat-ingat. Dosamu dihapus. Kekuranganmu dihapus. Maka engkau menjadi dikenankan oleh Allah di dalam Yesus Kristus Tuhan kita. Manginang sadarion tak? Sadarion. Modo tungadong piak kahahurangat tatarajum yak kahadusota. Roma hita tu debata. Di bagasan Yesus Kristus. Ai ibana do pangodiata Tuhan Yesuslah pembela kita. Memang itulah kenapa dikatakan supaya membenarkan orang yang percaya kepada Yesus Kristus Tuhan kita. Salam sukacita manginang. Tuhan memberkati mertua dua kana tu mangihon hatani depata jalan opiopsa. Amin.